Agyaman kami maninapoy dili tingo gagawin, ako balin ang mingay tangkop na agyaman ka rin imbag mo ako Diyos itibiyag mi. Agyaman kami ako iti panangaramat mo manin. O ako kada kami amin ito ako mapakailay na gawang. At ito yung ako Diyos nga si papakumaba kami. O ako iti sangwanan. At ito yung ako Diyos nga sipkaran mi ako Diyos na itigin imbag mo. Iday dayo na ka o ako iti amin nga naramit mo itibiyag mi. At ito yung nga nasalun at kami. So ako Diyos apresyanon na kay tinay ta ako Diyos. At yung po nga ipakain mo iti angin na yung anas ni itibiyag mi ako Diyos. At yaman kami iti na itaw ako. Apresyanon mi amin na kita na tiniimbag mo itibiyag mi. At yaman kami ako Diyos kada iti sa ong daga kada kami ran kanayon. Kinuuray pa yung nung kami kapukin ka at sikat at dalan kanayon kada kami. At yaman kami ako iti presensya mo ako iti na iti ka kanito. At yaman kami iti ayat mo ako kan kanayon. Ibarbarik na kada kami. Sugintad mo nga arumas mi. Ken salak nip mi ako. Tap mo balinan mi nga kanayon. Nagtuloy ng mga ramit karigit pagay kami itibiyag mi. Kuna po, diyaman ako iti panangaramat kung manin kanyang kata kasi iti panakabalin nga nagapukin ka. Kung kami iti amin na tayo kinatanong po, diyaman ang definition may bukbuk karigit mga kakulong karigit nga sa in Jesus' name, Amen. Balik niyo mga kulong. Praise God. So, in the book of Ephesians chapter 5, verse 17. Last week, we had been talking about the benefits of knowing God. When nugun-guna, amaguntun, babakan, iti pananamu, iti Diyos. Kaya't kapuda, sa ato yung payo ng alpas, iso iti, ituloy tayo manan ikata. Kaya't iso na ito iti kapatgan na aramidan, iti makuna nga Kristiyano. Kaya't kung nga danggan yung narin dito ito. Kapuda no, ada iti unang request, iti makuna nga Kristiyano, at iso diti mapataw, diti na muna na how do I find the will of God for my life? Kasi ano mabiru ka, iti pagayatan iti Diyos, iti biyag ko. Kaya iti Diyos na pagbanagan iti biyag ko. Iti plano na na pagbanagan iti masakbayan iti biyag ko. So, iti muna nga ramidan kas Kristiyano. Kaya iso iti personal ang relasyon mo ken Apo Jesus. Kaputa amin akasakulam amay paay iti biyag. Kaya adala amin ken Apo Jesus. Amin nga nag-iimbag nga planong itibiyag mo. Amin nga nag-iimbag nga kaya't mo nga pagbanagan iti biyag mo, iti pamilya, iti pasat, iti biyag mo. Kaya adada amin ken Apo Jesus. So, kasapunan nga itad mo, iti biyag mo ken Apo Jesus. Kaya tak mo nananay nga maitad mo, iti biyag mo ken kuana, ken umunag ka iti panakaam mo, iti sawi iti Diyos ken mamuan, iti kus-kusto. Kaya naimbag makaay-ayaw mapagayatan iti Diyos iti biyag mo, kaya babatan iti nasinan ang relasyon mo kaya Apo Jesus. So, being a Christian should be about your intimate relationship with Jesus Christ. Kas Kristiyano magkasapulan iti nasinan ang relasyon kaya Apo Jesus. Diyan pa nagpalag mo kaya kuwana. Diyan pa nag-appreciate mo iti mauna nga kinaimbag na. Diyan pa nagyaman mo, kanagiti amin na nag-iimbag na dating ka, bibigan, apresyaran na nagapuda amin ken Apo Jesus. So being Christian should be about your intimate relationship with Jesus Christ. If that is missing, then you can have a lot of questions in your life. And you find yourself struggling trying to be a Christian. Imbis ko mga nanaman, iti agbyag nga kas naninta, iti matang Diyos kas Kristiyano. Naminawan iti relasyon mo kina Apo Jesus, no? Awan iti nasinad na relasyon mo kina no? Kaya tagparpanigag ka agaramit iti nalitag. Saan mo nga kaya, maramitan mo, saan ka agbalin na nasantuan iti imatang iti Diyos, awan iti relasyon mo kina Apo Jesus. Kaya ilan mo agas nagbalin ka, nasantuan iti Diyos, kaya babalin iti nasinad, di kinaadda ni Kristo ken ka. Tap mo mabalin mo nga nagsaran na naman iti agbyag kas Kristiyano. So naawan iti relasyon mo kina Apo Jesus, agbalin ka, nagbalin na Kristiyano. Imbis mo mga nanaman, ragsakan, itibiyag, iti mamunang Kristiyano, babatayin itinasinad ang relasyon mo kina Apo Jesus. Amo yung kakapsat, ipagbagat na iti gamin, nagiti Kristiyano, tarigiti ka panawin, nga, ang tibiyag ka itisinad, gaputa sa anda nga amo, iti pagayatan iti Diyos, itibiyag ka. Well, dinawat na ni Apo Jesus niya, nagpatanggari dyan nga sa andan nga, umunag iti panangamu, iti sa Diyos, kung saan mo nga amo, iti pagayatan iti Diyos, itibiyag mo, han mo nga amo, iti direction, anya iti dapat nga aramitan mo, anya iti kayat, iti Diyos, nga aramitan mo, itibiyag mo. So kasapulan mo, umunag ka iti panangamu, iti Diyos, babaan
awan ni tinasilod ang relasyon mo iti Diyos, jawagas ka no kasano at talag ka kinaimbag iti Diyos. Diya panagyaman mo, iso nga importante na ito'y kaada tayo amin ito'y, ada tayo ito'y tapno apresyahan tayo. Iti kinaimbag iti Diyos. Dito iti instruction iti Diyos kada tayo masanto yung mabaybayan, iti panag-fellowship tayo. Tapno dito tayo maipakita iti Diyos, iti panagmaymaysa tayo. Nga mga presyar, iti kinaimbag na mga padayaw, iti kinaimbag na inaramid na tayo iti Diyos na naisang sa ngayon. Kadta tayo na iti kababaluran na aramid iti Diyos. Ibagbagay iti Diyos na adaan ka iti napatag nga dara nga gayet ayos ka na iti urat mo. So kahit iti Diyos ka presyaran. Iso na iti na tapno di ka nga mapaasinag iti relasyon mo kinwana kat umunag mat iti panakaawat mo no anya iti pagayatan iti Diyos iti biyag mo. Kat itilaan mo wagas ang tandaanan niyo, saan niyo ulit ipatong na kanayon ito itinuman kaya amoy ito kanayon may paragip dita bangon ito na itilaan mo wagas, amin na kaya't mo magununan nilibiyag mo, amin panakay salaman, waya-waya amin nga bendisyon. Kaya magunod mo ba iti nasinad na relasyon mo kin Apo Jesus. So kasapunan, iti relasyon tayo kin Apo Jesus. At dito dito itang ma-appreciate tayo mga kanayon ginarami ni Jesus Christ iti cross. Amen? Praise God! So nabiyag tayo amin tatana, so na tayo amin tataga po ginaramidan ni Kristo, itibiyag tayo. So gapo tayo naklon tayo, inawat tayo. So adan ni Kristo kada tayo, tatagod, nanaman tayo. Itiagbiyag na nalintan. Nanaman tayo, itiagbiyag na nasantuan. Agbibiyag tayo nga nasantuan ng tata, gapo adan ni Kristo, itibiyag tayo. Katay tayo, kaya iti Diyos na maibasagapsan. Nga kanahin nga panunutan tayo, nga ni Kristo at kada tayo, iso mabalinan tayo, maramidan, na iti amin nga pagayatan ni Apo Diyos itibiyag tayo. Kat dito'y nga umununag tayo, na iti parabong iti Diyos, kung ano pa na tayo, iti kinimbag iti Diyos, ital na iti Diyos, isalagna iti Diyos. Amin, nga nag-iimbag kung ano pa na tayo, pabagan iti nananay nga kinaadda tayo kini Kristo. So pagtali na adang ni Kristo, iti panunod mo, tayo sulay tayo iwagas, nga umunag, iti panakaamong, no anya iti pagayatan iti Diyos. Ang yung importante na among, no anya iti pagayatan iti Diyos iti Diyos. Kung madam naman makita yun, nag-iimbag iti plano iti Diyos iti biyag tayo. Saan nga kaya iti Diyos at iti makalapad iti plano iti Diyos iti biyag mo. So ano anya iti kamil ni Apo Diyos na tarigagay iti pusong aramidan. Babagan iti panang apresyang mo niya na reso na ti mangmangtagking ka ti kinapigsa, mangmangtagking ka ti kinasirip, kinlaing nga mangipatumpal, karag iti plano iti Diyos iti biyag mo. Tunggal may sa kada tayo, ika na tayo ni Apo iti tarigagay, iti puso tayo. So italag tayo, amin kini Apo Diyos iti talang tarigagay. Amin nga adda iti panunod tayo, amin nga adda iti puso tayo, iti biyag tayo. Italag tayo kini Apo Diyos, tapno isuna, iti mangidanan na nagkanayin ka na tayo, tapno saan tayo, ay babawi na niya, iti sumarunong mapasama iti biyag tayo. So kadagiti amin nga desisyon, naramitan tayo iti biyag, iso na kita iti wagas, lukas ano mo umunag, iti panakamuto iti Diyos, mabalan iti panangitalan tayo, iti amin haramitan tayo, kaya kuha na. Ni Apo Jesus, iti silaw. Kas kuna na i-deliver ti John chapter 8 verse 12. Kuna ni Apo Jesus, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness. Because you will have the light that leads to life. So siya tisilaw iti lubong na ikati kuna ni Apo Jesus, kung sumunod ka kanya, saan ka mag-night isignal, gaputa, maadaan ka itilawag, amang idalan itibiyag. Ngayon, lusan mo maamu iti pagayatan iti Diyos itibiyag mo, magmagnaka iti signal. Kuna ni Apo Jesus, I am the light of the world if you follow me. So that indicates a relationship with Him. If you follow me, you will have the light. Maadaan ka itilawag. Kaya niya di patawag din na dito ang alawag. Ang mangidalan itibiyag. So ni Apo Jesus itidalan, itipudlo itibiyag. Iso na iti mangidalan itibiyag. So there is no reason for you to live your life not being aware of the will of God for your life. Masako nga amuam. No anya iti pagayatan, iti Diyos itibiyag mo sa upan iti rason, nakita mo. Ni Apo Jesus iti amin nga nagaydulinan, iti amin nga gamang iti kinasirin, iti kinalintag sa awanan iti rason. Nga saan mo ang kayat ka amuan, no anya iti pagayatan, iti Diyos itibiyag mo. Awanan iti rason na saan mo ang kayat ka amuan, no anya iti aramitan, no anya iti plano, iti Diyos itibiyag mo. Kat ni Apo Jesus iti amin nga sumpa, tay sunay iti lawag, abang inandalan itibiyag. Kuna ni Apo Jesus, I am the light that leads to life. Wow! Nagmayat ka kaya kung nauna itagbiag iti dayta nga lawag. Ni Apo Jesus iti lawag. Nga mamuyo, ano na iti Kristiyano magbidag dati signal? Apay, gamin sa anda nga amu iti pagayatan iti Diyos iti biyag. So kas
sa Kristiyano, ket masapol na ang word, no anya iti pagayatan iti Diyos ti biag mo. Because faith doesn't start until the will of God is known. Ken saan mo amoy karami dun saan mo amoy iti pagayatan iti Diyos ti biag mo? Ket mo saan mo amoy iti pagayatan iti Diyos ti biag mo, saan ka man ka maadaan iti pamati. So saan ka umanay ka muna mag-Kristiyano ka? Ket nagpatanda ka lang itang, no di ka umunod ka pa iti panakaamo, iti pagayatan iti Diyos iti biag. Umunod ka pa iti panakaamo, no anya iti kayat iti Diyos na mapasamak iti biag mo. Isumunod na datoy ka. Nga iti instruction iti Diyos is study to show thyself. Approve unto God. Babagan iti pa nag-study, panagsukimat mo. Saan nga mabalin nga ka nag-study? Iti pa nagadal iti sa iti Diyos ket lifetime process. Isu nga kasapulan nga istadyan. Iti sa iti Diyos tapno may pakita iti bagin na makaayo na santuan kenananay nga nataknang iti imatang ni Apo Diyos. Praise God. So, anagan tayo. No anya iti pagayatan iti Diyos iti biag tayo. Ket iti wagas lang ang unang tayo, iti panakaamo, iti pagayatan iti Diyos iti biag tayo. Ket babaen tinasinad na relasyon tayo kina Apo Jesus. Siya panagbalat tayo kina panangapresyar tayo, iti kinaimbag na, ken pananginanama tayo ang kanayon, iti kinapudno, iti sa una. Babaen ka na iti sa iti Diyos, ganitulgan tayo. Kas muna na iti libro, iti John chapter 6 verse 63, the words that I speak unto you, kuna ni Apo Jesus, they are spirit and they are life. Dahil ito iti espiritu. So, dahil iti nagdagin nyo tayo, so espiritu iti Diyos. Dahil papaunan ninyo iti puso iti tayo, so dahil iti espiritu iti Diyos. At iso dahil ito yung palubusan, dahil ito yung sa iti Diyos, kumunag iti puso, iso dahil ito mangidalan tingka, at dito yung mga maamuan, no anyang iti pagayatan iti Diyos iti biag mo. Amo yung iti pagayatan iti Diyos iti biag tayo, denggan tayo, manalaing, dahil iti sa iti Diyos. Salimat matan tayo. Amo yung, ano dahil iti agdenggan kaya iti Diyos na dagiti lang ng salimat mo, isuda lang iti nakabunuod iti bendisyon. Dagiti lang dengag na nakaawat, nga sinalimat mo tanda iti sa iti Diyos, isuda dagito. Dagiti nangitidan iti Diyos, iti nananay ka pa nakaamuno niya iti pagayatan iti Diyos, iti biyagda. Ngamin sakbay nga iti Diyos kinka, iti pagayatan na kinka. Ipakita mo kayo muna iti Diyos. No siya ayat ka nga mga ramid iti plano ng iti biyag mo. Pabaan iti panangakulun mo, kanagituloy, kasao ni Apo Diyos. Amen? So iwagas ko muna iti panakaamom iti Diyos ket babaan iti nasunod ang relasyon mo kay Apo Diyos. Babaan iti pagunang panangamo no anya iti pagayatan iti Diyos. Nakta kada tayo nga namati inawat mo, mali ko din inawat mo ni Apo Jesus kas Apo kinungisaraan mo. Diti mo tang mapatawad kinka diyan tarigagay. Lagi pa nyo rita, kinmay ka na kayo diyan tarigagay, namang amuno niya iti pagayatan iti Diyos ti biag. So masapon sumutan nyo rita nga tarigagay na intad iti Diyos ka na kayo. No, amuan nyo, anya pa ayat ipagayatan iti Diyos iti biag ko. Anya ba iti dapat nga raminag iti biag ko. Anya ayat ikayat nga sa uwan iti biag. So saan mo amuan iti kayat nga sa uwan iti biag, iti apa nakamong lang iti biag at mangan. Uy, itong bigat matay. Kas jay lang. Iti pa nakamong iti biag. Ngayon, at ay tinagunag nga kayat nga sa uwan iti biag. Iti biag kakabsat mo, ipakita iti Diyos kinka jay, bako na nga pagayatan na. Ipakita ni Apo Diyos, jay pagayatan na iti biag mo. Di tamat nga maadaan ka iti kinasirit, kanag iti amin nga iwayat mo, nga desisyon, iti biag. Praise God, praise God. Thank you, Jesus. So, masabot na kumunag, iti panakamu tayo, iti sa iti Diyos, babagan iti nasinad, ang relasyon tayo kina Apo Jesus. Kaya kada tayo mga Kristiyano, iti balakat ni Apostol Pablo kada tayo, iti Ephesians chapter 5, verse 17, kuna na, wherefore be not unwise, but understanding the will of the Lord is. Na-extended ito. Kristiyano, ibang pagpagaan, Apostol Pablo kada ito. Kada tayo nga namati. Si ka nga Kristiyano, namati ka, kina Apo Jesus. Inawat mo ni Apo Jesus. Kuna na, saan ka nga agpunong-punong? Saan mo nga ialang-alang no rin iti sa iti Diyos? Saan mo nga panubusan isa ito na pagkidiban na kita matam? Nudi kat anak. Una na, saan ka nga puno-puno? Nudi kat amon, no anya iti pagayatan iti Diyos. Dahil ta, iti kababalin, nga mapataod ka na tayo. So, ang masapon nga amon, no anya iti pagayatan iti Diyos. Kat iti wagas ang mga mo iti pagayatan iti Diyos kat babatan, iti relasyon mo ken kuana. So, if you want to locate the will of God for your life, it starts with a relationship with Him. Kaya ikan ko kinka dagiti tulbot, tapos mga muam, iti pagayatan iti Diyos,
iti biyag mo. So kay number one, develop an intimate relationship with God. Pasayaatan iti nasinad ang relasyon mo iti Diyos. By spending time in prayer, by talking to Him, by reading His Word, by meditating on His Word, and by spending time with Him. So busbusan iti oras mo, iti panagitintong iti Diyos babaen iti kararag, busbusan iti oras mo na agdengeg iti sao iti Diyos babaen iti panangbasa iti Biblia, babaen iti maunang panagdengeg mo, kanag iti mangas kasapa. Kaya busbusan iti oras mo nga mangpadpadayaw. Iti kinaimbag ni Apo Diyos iti biyag mo. Lagi bang iti kinaimbag ni Apo Diyos, iti naramidan ni Apo Diyos. Iti naramidan iti Diyos, iti uri pa dyan, sumaruno pa yung naramidan iti Diyos iti biyag mo. Kaya busbusan iti oras mo nga mangpadayaw kenkwana. Agyaman kenkwana. Dahil tayo iti wagas, ang mapasaya iti nasidad ang relasyon mo kina Apo Diyos. So, tagtainawag mo ni Apo Diyos, kaya't mo tagtag, wanadaan ka, iti taligagay nga mga mo, iti pagayatan iti Diyos iti biyag mo. Di tamagtan, tapno na nanay nga mapasaya at yung relasyon mo kina Apo Diyos, at iti relasyon mo kina Apo Diyos, lifetime process na iti magbagat na kapsat, ni magbagat ni Apostol Pablo, lifetime process na ito, nga kanayon mo mapadayawan ni Apo Diyos. Kanayon mo nga apresyaran, iti kinaimbag na iti biyag mo. Saan ka umangag kapoy? At iti tayong kasla na saan ka nga makataray, ngayon, ikarigatan na ta iti magna. Kaya kung ito iti check mo, saan ka na kasla nga makapagna, ikarigatan na ta iti agkarada. Iti importante, kaya agtuloy ka maumabante, nga magpadpadayaw kini Apo Diyos. Amen? Amen. Praise God. No, minsan natulog ka, nakatulog ka na tanaan, ikarigatan, ti agkarada, nga makitungtong kini Apo Diyos babaen, iti karara. No, patulogin na ka ni Satanas, tulogin kang iti sa unang, ikarigatan ni tungkalan na kita, halog iti matam. Tapno umunagkin ka, dahil iti sa uti Diyos. Gamit, iti mata na yung iti mang-receive, iti aming informasyon. Iti mo tang umunag, iti lapayag, iti mata. Konektado amin na iti panunod. Masapon nga nakaalerto iti mata, iti lapayag. Tapno na nanay mo, umunag, iti puso mo. Dahil iti amin na pagayatan ni Apo Diyos, iti biyag mo. So, dahil tayo iti kayat iti Diyos. Dahil iti wagas nga mapasaya iti nasinad ang relasyon tayo kina Apo Diyos. As kuna na pa iti libro, iti Proverbs, chapter 3, verse 5 to 6. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto your own understanding, and all your ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. So, ang talog kay ti Diyos, iti amin ang puso. Apresyanon ni Apo Diyos, iti amin nga inaramid na iti biyag mo. At talog ka tinkwana, kung saan ka nga talog, iti bukod mo nga panakaawat, saan ka nga talog, iti bukod mo nga panakaamo, saan ka nga talog, iti bukod mo nga kabalan, kay mabalinang maramidan, hindi ka agtalog kay ti Diyos, kat amin nga ramidan, isu bigbigan, kat isu iturungan, dagiti atang mo. Praise God. Dahil tang iti wagas, ang mapasaya, iti nasinad, ang relasyon mo, kini Apo Jesus, iti Diyos. Amen? Amen? So trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge God, and He shall direct your paths. So that is a relationship. That is a powerful thing that He is saying. Trust in the Lord. Acknowledge God in all your ways. Acknowledge Him. Apresyaran isuna. Padayawang isuna. Iti amin na aramidan. Iti amin na plano. Iti amin na isangkat mo ibiyag mo. Padayawang isuna. Kat dito'y na mapasaya. Iti nasinad ang relasyon mo. Iti Diyos. Praise God. So agpanuraya iti amo. At paidala na kenkwana. Nga isuna na ang iti agda. Nga umunan iti panunod ko. Iti amin na aramidan. Kaya iti amin asapag. So I'm talking to God about every way. And I am coming to God. And I am consult Him in every way. So I am needing God in all my life. Dahil tayo ituwagas ang mapasaya itinasinad ang relasyon mo kin Apo Jesus. So that is a relationship. Tapno naan-anay nga mo ng agda iti Apo. Nasinad iti relasyon ko kin Apo. Kaya di tamo nga ipakita iti Diyos. Dagiti plano na iti biyag mo. Kaya po makita na nga siya ayat ka nga mga ipatungpal, mga ramig kanagiti plano ni Apo Diyos. So gapo to siya ayat ka, si papalubos ka, nga iti Diyos iti mangigalan iti biyag mo. Di tamad kan,
anan-anay ang mapasaya iti nasinad ang relasyon mo iti Diyos. So dayta ti umuna ang wagas ang mapasaya iti nasinad ang relasyon mo iti Diyos. By acknowledging Him in all our ways. Tantandaan niyo dito. Hanyo ulit ipatan. By acknowledging God in all our ways. Uri pa'y kadagiti kabasitan ng banag. Apresyanan tayo ni Apo Diyos. Amin aramidan tayo, itibiyag tayo. Apresyanan tayo ni Apo Diyos. Saan tayo maialang anang nga ipasigunda ni Apo Diyos no? Dito iso na anayon iti umuna. Iti amin nga aramidan tayo. So dahil pa nag-iinala tayo. Kaya iti Diyos nga dito iti number one. Dito ito kapsat. Iso nga hano ko na nga kasla nga simple lang dito nga adal. Dito iti kapaggan na adal na kaya iti Diyos kung muna kita panunod mo. Nga iti amin nga aramidan bigbigam iso na. Ano iti mapasama ko bigbigam iti Diyos. Na apresyanan niya ako Diyos. Iturong na. Itibiyag mo. Idalan na. Itibiyag mo. Isuro na iti amin nga aramidan. Nung iso na iti muna. Kahit itamot yan nga mapasaya. Iti nasinad ang relasyon mo akan kanayon iti Diyos. Kat iti karin iti Diyos, amin na tarigagay na puso mo. Kat may patong palitibiyag mo, kat awan di siya sino man na makalapad. Kin awan iti dabas ang makaranggas king ka, awan iti sakit na makaasilid king ka, kat kuna na iti karin iti pagayatan iti Diyos king ka, agbyag ka iti napaot. Saan ka nga matay? Hindi ka agbyag ka iti napaot. Kat may patungpal amin na pagayatan iti Diyos king ka, kat agbalin ka pa, nga pas iti ng parsuan iti Diyos king ka, nga pagbalin na. So nga kanayon mga panunutan na ito yung napunay iti Diyos. No binasam dyan, Proverbs chapter 3, verse 5 to 6, kasla lang ako, memoryadong lang nga verse ng among, no anagang mananain, nagdakkel, iti kay papanan na rito yun. Amin, nga ramidan, itibiyag mo, apresyanan ni Apo Diyos. Padayawang ni Apo Diyos, bigbigan, nga iso na itinanagdating ka, itinapigsa, iso na tinanagdating ka, itinanalain, kinasirit, karigiti amin, na iwayat mo nga desisyon. Ako mo diyalain, nga dati ka, at iso iti may patumpating ka, babaan iti panangapresyar mo, na kankanayon, kini Apo Diyos. Amen? So, kay number 2, surrender your desire to God. I-surrender mo, iti tarigagay mo, iti Diyos. So, you are surrendering your desire to God, sakbay na ipakita iti Diyos, iti plano na kenka. God will not willing to show you His plan if He knows you will not do that plan. So, masapon na isurrender mo, nga umuna, iti tarigagay mo iti Diyos. Sakbay na ipakita iti Diyos, iti plano na kenka. Kaya kanya di mapasama kung isurrender mo iti plano, uno tarigagay mo iti Diyos, ditawad ka nga ipakita iti Diyos nga siya ayat ka nga mga ramit iti plano na kenka. Dahil iti pakakitaan ka na tayo. Nung isurrender mo, iti amin nga ramidong iti Diyos. Italag mo amin kanya na. Di tara makita iti Diyos nga agpanpanuray ka kinkwana. Nga saan ka nga agdipendar lang iti kabalaw. Hanggang gaputa nagadal ka, unong gaputa na raing ka, kat kunang nga nalainggang kayang aminan, italag mo amin din Apo Diyos kaya makita niya Apo Diyos kaya italag mo kinyana, yamin nga ramidam, di tamad din nga isok iturong na, dahil di atal mo. Di tamad din nga ipakita kayo niya Apo Diyos kinka, iti plano na kinka. Kaya ito na ipakita di Diyos kinka, iti plano na, kaputa, ang mo iti Diyos na si ayat ka, ng mga ramid iti plano na, iti biyag mo, di tamad din nga isok iti may patungkang iti biyag mo. So sakbay, nga ipakita iti Diyos, itinagimbag na plano na hinga, sakbay na ikabin iti Diyos, iti tarigag, iti puso nga na kayo imbag pa'y, na nasay-saya at pa'y, ipakita pa'y nga muna kini Diyos, kini Apo Diyos, nga isurrender mo, itibiyag mo, kinuha italag mo, iti tarigagay mo, kinuha na. Ika nga ni Apo Diyos, sa ulan na kayo ibasip, na banag, tarigagay na rin pa. Ipakita mo kini Apo Diyos, na si ayat ka nga mga ramit, dahil ka nga plano na itibiyag mo. Ito'y inaramit mo tata, dahil kat may sangawagas, kapanan niya pakita mo kini Apo Diyos, kaya surrender mo, iti tarigagay mo, iti Diyos. At dapat dito gaputa pa-presyarin ni Apo Diyos. At dapat dito nagipagmaysa ka kanagiging kakapsat. Gaputa rin iti instruction iti Diyos. Hanawa ko na nga iti kalatan balay mo agay dayaw, nudigat mapan ka, kanagiging kakapsat. Maki-fellowship ka. Kas kuna na Hebrews chapter 10 verse 25, na anyo nga baybayan, iti pa nag-fellowship yun. Tapos dito yung mapabilan, hindi mo na mapamati tayo, nangunat na makita tayo, na iti aldaw, kaya dakas daw. So at talinalag tayo, na mangisurrender, iti amin at arigagay tayo, iti Diyos. Kasi kung nangyayari ko, iti Romans chapter 12, verse 1 and 2.
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service or spiritual worship. So, present your bodies a living sacrifice. Ipaay tayo, itibiyag tayo. Kinapo Diyos sa kasdaton as ibibiyag. So kita nyo, dito ibiyag tayo, dito ibagi tayo. I-present tayo, kinapo Diyos sa kasdaton as ibibiyag. Okay, i-present tayo, dito ibagi tayo, kasdaton as ibibiyag. Kuna na dyan, 1 Corinthians chapter 6, verse 20, ano ito ibagi tayo? Ginatang ni Kristo, itinapatag, adara na. So tataga po ta ginatang ni Kristo iti bagi tayo tinapatag gadara na una na pagdayaw yung garon iti bagi yung iti Diyos. So tataga ron kaya iti Diyos na iti bagi at balin na nasampan. So in bagay iti Biblia nga agsuot kayo iti naima. Gaputa iti bagi yung kung saan nga pang-display. Present your bodies a living sacrifice. Iti bagi tayo kung saan nga pang-display. So, di kaya saan nga pang beauty contest, dito nga bagi tayo. No, di kasi present tayo, dito bagi tayo. No, para pakainagayawan ni Apo Diyos. Isuot itaan tayo, dahil isuot tayo. Tapno saan na makagargari. Pakunan diya, agsuot ka na imam. Tapno may present mo dito yung templo iti Diyos. Amo iti templo iti Diyos, saan na simbahan? Saan na yung naramid iti ima? Iti templo iti Diyos, kat tayo ito physical na bagi tayo. Dito bagi tayo. Dito yung agpalinan. It is Espiritu iti Diyos. So, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service or spiritual worship. So, ipaayo, daging ibagpaliyo, akas daton asibigla, na santuan, ken makay ayo iti Diyos. So, isulit ko iti pudno apa nagtayaw, arumbeng na ipaayo. Ipaayo tayo, iti bagi tayo, akas daton asibigla. Mabalin ako ng wanang nga isumad kami tatan iti uso, dagito yung nasuot, isumad kami iti makita nga isu iti modelo. Yung kuna na iti verse 2. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good. So, haan ka mauman namon, dito'y lubog. And be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. So, kinangwaga sa mga muang iti perfecto apagayatan iti Diyos. Kasi ito ipahay mo iti bagim, amakayo iti imatang iti Diyos. Una na, saan ka sumurot iti sistema na iti galubo. Saan ka sumurot iti uso iti na iti galubo. Amo yung nadagsan na ito. Iti may sabat, saan na may inawat ni Kristo. Nang inawat mo ni Kristo na bautisaran ka tinagan ni Apo Isus. Dahil naman iti mo ko nga dapas jarabot na pagtaudan iti basol. So tatang mapataudan di ka rin iti nag-iipag na bunga. Nanakam lang ako mo nang nagito. Nga, saan ka nga sumurot iti sistema dahil iti malubog. Saan ka nga kumanamo iti sistema dahil iti malubog. No di ka kahit balbalan kayo. Kuna na, babagan iti panang pabaruyo iti panunod niyo. Kasanong mapabalo iti panunod babaan, iti panang sukima. Panang dengag, nakanayon ka rin iti sa uwi ni Diyos. Pabalo nyo rin iti panunod nyo. Tapos mapanag na kanyo, no ano iti na imbang. Makaayaw, kinananay, apagayatan iti Diyos. Wow, sakad ko lang ka maamuan, iti nananay, nga makaayaw, pagayatan iti Diyos. Itun, italag mo, itibiyag mo, itun isurrender mo, itibiyag mo, kinapo Diyos. Kat saan ka masumurot, no anya iti sistema, dahil ito'y nga lubog. So we say verse 1 and verse 2, proving the perfect will of God in our lives. So the aim of these two verses is that all of life becomes worship. Amin, at anigagay itibiyag mo, amin na kayat mo, kat aramidang amin, ipaay mo amin, apakay gayawan ni Apo Diyos. Manipot, uluin ganay isaka, ipaay mo amin, apakay gayawan ni Apo Diyos. Dahil tak itibagpagana, itinetoy. Isurrender mo, italag mo kini Apo Diyos, tapno na nanay, apapasaya, itirelasyon mo iti Diyos, babaan, iti panangapulun, iti panangapursyang, iti panangpanuray mo, iso na lang iti mangidaran tika, iso na iti bigbigan, nga mangiturturong iti biyan mo, nga saan mo ang kaya nga ramitan, pag iti banay, no saan nga gapu kini Apo Diyos, kat i-present mo, iti biyan mo kanya na,
Kalat mo, itibiyag mo ito na. Amin, amin. So, amin nga kitaem, amin nga panpanunutom, amin nga dagdam, amin nga sapon, amin nga ramidon iti imam, amin nga ramidon iti sakam, aramidon amin, apakaiday dayawan ni Apo Diyos. Kaya nakunan nyo din tapo na iman iti amen. Praise God. Ikat iman tinabara na pamadali mo. Praise God. Mabalik naman pagtagdar kayo kanya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Naglagi mo nagapsapin kanya. Amin. Nakayat mo kung unin ni Diyos. Kaya tadada amin kinang Jesus. Kaya kailangan mo agas kung munag ka, di pa nakapo. Kaya babaan, hindi ka na yung mga panangapresya. Iniimbag ni Diyos yung ibiyag. Hallelujah. Sa presyanan niya ako Diyos. Yes, Lord, nag-imbag ka ako. Palidayo ka. So mabaling nga ito, nagitang imayo, at sumurot kayo, hindi bagagkas para nga klon yung kanagitang nga bendisyon. So ideklara, babaan, iti kiniimbag iti Diyos. At ibindisyon iti Diyos, iti parabon iti Diyos, kat agtalinaadkin ka. Kaya iso ti mangmangtagkin ka, ti kinapigsa, kinaturadkin, kinaanos. Kaya mabalinam nga ramidan iti amin na kiniimbag. Ideklara, agapo dyan alpasan ang naramidan ni Apo Jesus ija cross. Iti bindisyon iti Diyos kat agtalinaadkin ka, nga iso iti mangtagkin ka nga kankanayon iti salapnin. Mangtag na kankanayon iti katinanam. Tal na, kin mabalinam, makankanayon iti agpandini. Ideklara at ipagayatan ng iti Diyos, kat iso iti may parangarang iti biyag mo. Asaan ka nga matay, no di kat agbyag ka, iti napaot apa nagbyag. Ideklara at ipagayatan iti Diyos, agtalinaadkin ka, nga intiro nga pamilya, kat agtalinaad ana saluna, agtalinaad ana tibkar, agtalinaad ana bigsa. Ket awan iti dakas nga makaranggas kin ka. Awan iti sakit nga makadadaon kin ka. Ideklara nga tital na iti Diyos. Naratapan na iti amin nga panakaawat kin panakaammo. Glory be to God. Kato yung man tinabara nga pamagalan naman. Praise God. Paling sampay.